İstanbullular tetikte, her an deprem olabilir korkusuyla yaşıyor. Pek de haksız sayılmazlar. Çünkü deprem bilimciler de aynı kanıda. Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü'nde yapılan son analizlerin sonucu hiç de iç açıcı değil. Son 1500 yılın önemli deprem verilerini araştıran uzmanlar İstanbul için çarpıcı bir sonuçla karşılaştı. Araştırmanın sonucuna göre İstanbul'u 7,2 ile 7,5 arasında bir deprem bekliyor. İşte İstanbul için hazırlanan ve herkesi korkutan o deprem senaryosu. 7.5, 7.5, 7.4 ve 7.2'lik 3 tane depremin olabileceği bilimsel olarak açıklanmış durumda. Kaçınılmaz İstanbul depremi için korkutucu senaryo. Bilim insanları şunu biliyor, bugün deprem olursa 7'nin üstünde bir deprem, 7.2, 7.4 arasında bir depremle karşılaşabiliriz. Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü son 1500 yılın verileriyle İstanbul ve çevresi için deprem senaryolarını açıkladı. Kuzey Anadolu fayında 7'den büyük yapılan deprem tahminleri ürkütücü. Kandilli Rasathanesi'nde eğitim birimindeki simülasyondayız. Şu anda 7 nokta büyüklüğündeki Van Erciş depremi deneyimleniyor. Evet, şiddeti hissediyoruz. İstanbul içinde senaryolar bundan daha büyük. 7.2, 7.4 ve 7.5. Boğaziçi Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi ve Ankara Üniversitesi'nden deprem uzmanları Kuzey Anadolu fayının İstanbul merkezine uzanan 160 kilometre uzunluğundaki segmentinde seri halinde oluşmuş tarihsel depremleri inceleyerek potansiyel deprem senaryolarını hazırladı. Gölcük depremi diyelim, kırmış olduğu yer 1509, 1766 ve 1766 iki tane depremler var. Bu 1912 Şarköy Mürefte depremi. Dolayısıyla şu 3 fay parçacığının şu an için birikmiş olduğu enerji miktarını hesapladık. 7.5, 7.5, 7.4 ve 7.2'lik 3 tane depremin olabileceği bilimsel olarak açıklanmış durumda. Deprem anında iki bina arasındaki farka dikkatinizi çekmek istiyorum. Bir bina toprak zemin üzerine oturtulmuş, bir diğer ise sismik izolatör sistemiyle inşa edilmiş ve daha az sarsılıyor. İşte kentsel dönüşümde özellikle buna dikkat etmek gerekiyor. Ama ülkemizde havalimanları ve köprüler bu sistemle inşa edilmiş durumda. 7.2, 7.4, 7.5 büyüklüğünde bir deprem olduğu zaman İstanbul'da ne olur? Bununla ilgili yapılmış olan senaryo çalışmaları bulunmakta. Depreme uygun olarak binalar yapılacak ama kentsel dönüşüm faaliyetlerinde münferit olarak bina bazında değil, daha çok ilçe, mahalle ve ilçe bazında yapılmasına fayda var.